saya adalah seorang guru di salah satu SD negeri yang ada di Kota Bandar Lampung. Izin sharing sebentar. Uh, Sejak lahir saya memang sudah gemuk, namun karena pola makan yang tidak teratur, kemudian pola makan yang tidak sehat, bukannya semakin dewasa semakin kurus, malah saya menjadi semakin besar, dan saya menjadi obesitas. Nah, karena obesitas ini, saya menderita penyakit tendonitis atau sering disebut peradangan pada tendon. Nah, peradangan ini terjadi kaki saya, tepatnya di tumit. Ketika saya berjalan itu rasanya tumit seperti ditusuk-tusuk oleh jarum. Akhirnya saya berobat ke dokter ortopedi. Beliau menyarankan bahwa saya memang harus menurunkan berat badan. Kemudian saya juga menderita kolesterol dan juga mendengkur ketika tidur. Nah, karena mendengkur ini suami saya jadi tidak suka tidur dekat saya karena kurang nyaman dengan suara dengkuran saya. Nah, dengan sakit yang saya derita, tendonitis tadi, saya mengkonsumsi obat dokter untuk pereda nyeri pada tumit. Kemudian saya mencoba mencari di sosial media tentang bagaimana cara menurunkan berat badan. Saya mencoba diet dengan minum teh-tehan dan obat pelangsing lainnya. Alhasil bukannya saya kurus, namun saya menjadi diare dan lemas. Kemudian sakit si kaki ini makin bertambah. Setelah itu saya mencoba lagi mencari tahu. Kebetulan saya lihat postingan seorang wali murid saya yang sudah mengikuti program diet. Saya tanya bagaimana prosesnya, sulit atau tidak. Kemudian beliau memberitahu ke saya kalau prosesnya sangat mudah. Kemudian kita diajarkan pola hidup sehat, dan semua yang diberikan adalah suplemen kesehatan. Seperti itu. Akhirnya saya berkonsultasi nih, karena kan kita nggak bisa percaya aja ya gitu. Jadi saya berkonsultasi dengan suami, bagaimana, apakah baiknya saya mengikuti karena penyakit saya ini memang harus menurunkan berat badan. Ya saya sudah komit. Akhirnya suami ya udah boleh gitu kan. Akhirnya saya boleh ikut program TR90 oleh suami. Dengan mengikuti program ini, saya sudah paham tentang pola hidup sehat, kemudian makanan apa saja yang saya makan, juga sakit kaki, tendonitis yang tadi saya derita, alhamdulillah sudah membaik. Kolesterol saya juga normal, dan juga yang paling penting adalah mendengkur saya berkurang, dan suami yang tadinya tidak nyaman tidur dekat saya, alhamdulillah sekarang sudah nyaman. Kemudian baju-baju saya yang lama, alhamdulillah sudah muat kembali. Dan kemarin yang terakhir saya mengecilkan rok itu sampai dengan 20 cm. Nah, saya bersyukur sekali bertemu dengan program TR90 ini. Dengan program ini, selain kesehatan saya lebih membaik, berat badan saya turun, dan yang paling penting adalah lebih disayang suami. Terima kasih.